ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ado tilakok dito, marituyang, gumatangkan. Kasta ay amaray, Adagatas, dilata, kanda dumapay. wala niya. Nalakalaang dagita, maray. Ay, maya nga rod Gumatangkan, maray. Sakbay ama ibusan ka. Sige man nga rod, maray. Umay ka. Taagpili kan, maray, itigatangag. Nay, gimulpi ka mo tinitidilata, masidsida. Wala, nalakalaang ti presyo na. Nay, dapay gatas, kanchichirya. Nalakala nga rod, iso agundawaya kun Sino nga tinaglako king kay tinalaka presyaw? Sino pa'y ngay? Ni Marikuanang Ay, Iso ano gumatang ka? Ijay kanton ayan ni Marikuanang. Dito'y kami pa'y manlasangot iti Teresina yung agtugtugaw. No kayat mo timangan iti chichirya, kwarog. Ala, gumatangkan. Ha? Adalakok a chichirya dito, inalakalaang. Anya day ta chichirya aya. Ay, kat mangkita kan, iti kayat mo. Dagitaman na yaw. Medyo nginginain mo't dagita. Pay ngay ako nayo analaka. Basit lang mo, ti alalaag, aganan siyak dita. Kasta aya. Ay, sige man nga raw. Gumatak man nga raw kagawad. Gumulpi kan iti talaw. Tapno ada reserbam. Sige, talom tigatangay. Na, itay ka pa amang mangan iti chichirya. Nakaskas daw ka di angkay. Talo pa'y taginatan mo. May maysan. Nukayat mo akat itid kun kada kayo daytoy may isa angkay. Ay. Sanak amang mangan iti kasta. Nalakalaing ngamin tila ko ni kagawad ko anang. Ha? Basit kanong ngamin tiganan siya nakadagiti tagila ko na. Mayat ano kasta? Rumbang lang saan na nga ipangina tila ko na. Un. Nang runa, saan mo't nga agab-abang iti pwesto na. Itamampay, ngayon pababa na ti presyo tila ko na. Una nga raw, iso agundawayang matan ti mapan gumatang angkal. Ay, una niya. Ay, gumatangak man iti abasto mi amakabulan ka ni Antin. At ang arot kwarta, mangkay. Kita am dito 1, 2, 3, 4, 5. Oh, Wow! 5,000! Nagaduti kwarta, mangkay. Ay, umayak man gumatang iti lakom, Mari. Ay, katuan kapitan. Pudno ka day. Nababati presyo ti lakom. Depende mo't lang iti gatangam. Ha? Ada nga mintay na laklaka, ada mo tay nagingina. Kasta aya. Aywan, kapitan. Tinasaya at umay kang tagpili ka iti gatangam. Mas daawak man, tanalakati presyong itan. Nasaysaya at ay nalakalaang ti presyo. Taado ti gumatang. Ay, wala. No nangina, ay awan ti gumatang. Malala. Gumatangak man. Ay, may ibuhusan dagiti lakaw, kagawad. Hindi ka sunday ta nga do ti umay gumatang dito'y Teresina yaw. Ay, mo't Anyay, di ka kadipay agpurchis iti lako yaw. urayik pa'y amaibus amin alakok Anya? May mayat no mamaminsan to, ti pa nag-purchase. Ayun gayam. At daman damagan kada kayaw. Anya day ta? Kano ka di nagpurchis kayo iti chichirya alako yaw? Ha? Tapno mo yaw. Kimulbait kan imimpas dagiti chichirya alako yaw. Awan ti madmadlaw mo itigata sa ginatang mo to yan. Ha? Manipod iminu makitigatas. Agsakit mo tantitsan ka. Uray siyak nga rod ba daw? Manipod ng anak iti inlutaw. Apay ngay. Agkarasubli akmutan iti CR. Ay. Madinsamot tinday tutuyang Anya ti kayat mo asawan. Ay, nangan ka iti inluto maginatang mo amakan. Kastamot tay na sumanubli ka iti siyar. Ay,
Iminumak mo't itigatas. Agsakit mo't hindi tiyang ka. Ha? Amangan mo no day taginatang mo amakan, ti makagapaw. Anya? Angkay, saan ka kadi ama pa ni Jay Barangay Hulita? Awagak ni sekretarya, tayo suti makamu pala ijay. Nay, apa yan? Madi nga minti, marik-riknak ita. Anya? Ay, na po. Jesus, Ay, awan pa ni Antim. Manipod nalpas akinan ka, ti impasangom kanyak amakan. Jay, inted mo ngay. Ay, madimot ti tiyan ka. ha? Tirigat na. Ang mga maibos ti kinan ko nga inted mo. Sabi ngay, imposible mat at makan alinutok ti gapuna. No kayat mo, di padasam mat ti mangan, itikinan ka. Tano mariknam ti marik-riknak. Ay, diya kaya tangkay. Ah, Ipasubo na kitin no bilang. ay, Jesus, delikado ah. Kasla irwar ko mat amin akinan kun. Ay, Ay. Ingkag pa doktora ng kail. Delikado dahitan. Ala, kuyugan na. Kanya nga ti ko na ti doktor. Kwaraw ka. Ikagdanag ang kail. Makarwar kamot lang nga dagos dito ospital. Ay, nasayaat no kasta. Kuna ti doktor, mabaling nga dalang impaunig mau, anay kontra iti tiyan mau. Ah, Isungagan anat ka kuma, iti ipapaunig mo amakamakan. ay, sa anak mat Apolos amang mangan, iti no di kompormi dita. Pilpilyak mat. Ang kail. Ay na, barang maikatan da ito. Ay, naimbag man tarimuar kayo matlang nga dagus iti ospital, kapitan? Ay, uwan. Kasla na pod po'y sunak sa kano. Ay, kasjay. Isumati imbagada, ta expired gayam, dagiti kinan ko. Ay, dili kadua. Uwan nga raw. Expired dagiti ilaklakon sa ni kagawad ko nang. Ay na pare, naimbaglangin ta nagpaburekak iti bulong nga ininom ka. Kit naikat ti sakit ti tiyan ka. Ha? Uray siya, kapitan. Ay na, kasta unay adanag kaw. Ay, salbag mo't day di akagawad ko nang. Uwin nga rod pare. Amo na nga expired, ilako na. Ay, san ama balinda ito'y kanya? Idarum ko ni Marikwanang. Ay, masapol asong batan na day ta. Agsagana kaya una nakwanang. Na, taapay mo't akasta ti bagbagam kanya, kwarog. Umay ka no dito'y dangkal inteng kantata ba daw. Ah, Kastamat ni nanatuyang. naiapay ngay. At dabasol yaw. Taglakla ko kayo iti expired. Ah, Isu matlagay manababati presyo dagiti tagila ko yung ha. kwa. Tagayam, expired din. Anya ngay ti aramidag. Ay, sangun nyo ati inaramid yaw. Nagkunang amin nga glako kayo iti expired. Kasanumat ngamin asan nga expired dagiti tagila ko ni nanakwanang. Kat no nakangininamat ti presyo na iday. Un nga raw, overprice. Iso nga awan ti gumatgatang. Itata nag-expire din dagiti lako na. Imbabanan ti presyo na. Tidakas na, naawis tayo matagimmatang. Un nga raw, na may saan na tayo ni Marikwanang. Di na tayo mamaysan itan. Amu tayaw nanatuyang. Tila ang pagsayaatan na tikit-kitaan na. Di nalakit panunutan moten ti pagdaksan ti pada na tao. Ay, surungkaw. Isungayon maminsan. Saan tayo ngagtaltalak kininanakwanang? Uray na babati presyo tilako na. Kitahan tayo pa no expired wano saan. Ay, nakadanon tayo dito tirsina ni kagawad kakadwa. Nay, apay ngay. Nakarikip mo ti tersina ni Marikwanan. Na, kunak man no imbaga ni Kwarog. Imbagak mo't anggail. Ang mga numabuteng, iso ngayon rikip nan, kit pimanaw pare. Ha? Kung ngagpaisaw. Ang mga nukas ta tinapasama kang kail. Ay, saan ang mabalinday ta, nay? Ang kail. Masapul asang mo natin nagbasulan na kadataya. Anya nga iti aramidan tayo ang kail. Ay, sapulin tayo. No masarakan, ibagayaw. Ken ibagak tumutan nga agbalbalay. Matong palang kail.
Biro kan may ninanakwanang. Aw, anya tira aramidan nyo dito paradaan ti Jape nanakwanang. Kwa raw. Wine, kunan ni ang kalintay, agsasarita kayo kanaw. Kwa, ay jak masango ita. Tagbakasyonak be ay. Ay sana mabalin nga bakasyon kayaw. Ha? Agungat ni ang kalintay, no diyo sangwan tinagbasulan yaw. Anya, tanya ko matibasol ka. Basol yo ti panaghilako yo iti expired at agilako yaw. Anya ko matibasol ko. Katisoda mo tigimatang. Una, tasanda mo't ammo nga expired gahayaman. Anya, Iso ako muyog kayo ita kanyat, no diyo kaya ti madaksan. Apay akas la itartarayan na kami, marikwanan. Kwa nga may. Mabuti nga. Ngamin, kaslarautin dakmaut. Naa. Ay, saan da ka nga umay rauton? Ay, kwa, kapitan. Umay da ka lakasarita kan bagbagaan. Kapitan. Ay, manupay, karton, dagiti expired at agilakaw. Jak amaw, kapitan. Kita am ngamin, no, ag-expired din tilakom. Kwa. Ay, saan aday ta agilaklako ka? It expired. Uno, ingagaram, tapno ma-dispose mo, dagiti lakaw. Ay, kwa, kapitan. Kasyandak ko ma. Pakawanan dakla kumhan. Warningan da kapay laita, kagawan. Ha? Oras nga ulitem tumanayin. Ay, agmulta ka iti dakal. Kapitan. Ken, iparikap men ti tersinam. Nalawag. Ay, uwan, nalawag, kapitan. Nasayata nagkinaawatan tan, kagawan. Ay, uwan, ikarik. Jakton ululitan ti inaramid ka, kapitan. Ay, kagawad ka pa'y ngaron. Hanggang si kati dadaulo iti maday. Ay, paliwam day ta nga ugalem, kagawad kwa na. Ay na, kagawad kwa nang. Di yung amin iraman nga ilako dagiti mako na nga expired. Nang runa unay timakan, tapno awan madaksan. Ala sigay! Ditan! Tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.